Tuhan, itukaw kasasanggunian sa bedra tawang tandala. Imelda Papin, dating vice gobernador, mabirtada para ipadagos ang progresong nabunan. Imelda Papin, ipapadagos ang pagsuporta sa mga programa ni Governor Mix Villaverde. Imelda Papin, ipapadagos ang pagtabang sa mga namamanwaan. Imelda Papin, ipapadagos ang honestong pagsiservisyo publiko. Imelda Papin, ipapadagos ang pagiging orgulyo ng mga Pilipino at orgulyo ng mga Bicolano. Imelda Papin, iraray pagka-vice gobernador. Imelda Papin, mayo ng iba, ikaman kiraray. Kung meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigayin ang magand sa may otoridad. Meron kang abilidad, Niña Orpon Taduran, Public Service Lady, Tatak-Tulfo, Taga-Irigadi, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa dilim. Kasama maaasahan sa mga libag-ribe. Dapat maging alerto, talasan ng paningin. Maraming ahas sa daan ang may balak na mainan. Kaya dapat CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. CIS Party List. Ipagkapataon sa puso mo, kailangan niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino ba ang magtutulong ko? Di ba tayo na? CIS! Tayo na. Political Advertisement Paid for at CIS Unit B 34, Surgeon Desiguera Avenue, Barangay South Triangle, Quezon. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan ng Pilipinas 2019 na may temang Buklugan Panitikan, kasama ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sili, Komisyon sa Wikang Filipino, Pambansang Lupon sa pagpapaunlad ng aklat at iba pang institusyon. Pagpugayan natin ang ating panitikang marangal, malikhain at mapagbago. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Godbunian. Minaanduyog sa paganamamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ibina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po ngayon sa RPN DCKI alas 9:45 ninaga. Ano oras na natutsendo kan sa mga time check sponsor kan Lucena Electrical Supply na makukadigdi sa siyudad Caniriga sin pagsadiri ni Engineer Minileo Lucena atod man kan ako Bicol Party List atod man ni punong barangay Robin Aguila aspirante sa kagong Municipal Councilor kan Bato Camarines Sur asin man atod kan CIS Party List sa paagi po kan saro sa nominado digdi na taga-Iriga si Miss Niña Orpon Taduran. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports ng RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling Bicol Connection.
Connection. Bicol Connection. Mainaga mga tugang, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ni na Lunes, sa 15 ka na bulan ni Abril, taon 2019. Inikuan sa inyong karonda, Joey Habanalim, sa lalo teknikal, ang samoyang chief, si Engineer Tony Aguilar, ang samoyang katawang ligdi sa information, si Aldrina Orlando. Naman po sa transmitter site, yan naman si Engineer James Oco, din man si Jimmy Gonzon, ang satuyang PSG, na yang ngunyan naman sa transmitter site. Katuwang ang bilog na persa kan Radio Ronda, mapaabot ni mga report, interview sa laukan programang Bicol Connection. Ang pagpaabot naman ng good morning sa kabos na nag-watching sa samoyang Facebook Live sa RPNDCKI, asin man sa tuyang personal account. Good morning tulos kay Hermanang Monica Perique and family kan Lima Solsecos. Nag-watching na sa mga oras na ni. Thank you so much sis. Sharing man kay Ma'am Lita Pama Boringot kana Bataan na nag-watching and thank you so much Ma'am Lita regards sa inyong pamilya dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And si Pading Rapi Competente, kana partido area, nag-watching sa Vaticano, veteranong broadcaster. And then si Engineer Leopoldo Ramores, ang sa kuyang kaibanon dati sa La Consolacion College. Kan kami mga ano pa dyan, mga working student pa, no? Sharing man kami kung Marlon na Ginto. Ang sa kuyang amigo dyan sa Dica Homes, Naga City. Thank you so much for watching. Sa kabos pong nag-kumplean nyo, happy birthday sa inyo. Sa kabos na nag-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Magargom, sa mga Mr. and Mrs. na maugmang nag-iiribanan. Sharing man po sa mga may piyesta ko niyan, Aldaw, happy piyesta po sa inyo kabos. Sa toya pong papasadaan, mga issue, mga bareta, lilinawon ta, asin aramon taman ang reaksyon ka sa toya mga parantabay. Yan sa may party kan nabuwa ka marinisoran, sabi, pag babago da, alagad ma naman babagon, taluma naman. Ang kukurahaw na kalaban kan administrasyon simbulan na pagbabago. Yan sa rotang hima yun yan na pagulay-ulayan ta. Yan man sa may party ka na buhay na kaulay ka subago ka na programang Pulso Publiko ni Indy Mark Rodriguez, si Vice Mayor Ray Lacoste and mabalik na mayor sa sinabit ng Banuan na luluwas ang bareta na nagkukusog ang kandidatura kontra sa iyang kalaban ng incumbent mayor. Yan man sa may partikan bula, tataram kan na kalaban ni Mayor Migay Ibasco na dahil naprobaran ang annual budget ni Mayor. Ang problema po, taan Sangguniang Bayan, dahil mismo nag-aprobar kan sa indang annual budget. Kung sabihin, bako man si Mayor Migay Ibasco ang may kasalan. Ang pasulo nito dyan, ang presenting nakaturukaw na mayoriyang miyembro kan Sangguniang Bayan kan bula. Bueno po mga tugang, pagulay-ulayan ta daw ining parting ining kan nabuwa ka mariniso na sinasabing pagbabago ang kurahaw. Kan makakalaban dyan kang presenting administrasyon ang pambato kan one team nabuwa. Iyo po si Atty. Per Simbulan na nagserbi na sa endong alkalde sa alawig na taon asin liwat na gusto kan mga namamanuan kan nabuwa na magbalik. Ngunyan po ang nakuraw kan mga yaon sa ibong na grupo kan Pogi, Team Pogi na sinasabing pagbabago
na sinasabi sa ulay-ulay kan mga taga Nabuan na man dapat ng baguhon. Then na ay naglalaban na grupo dyan, ang simbolan saka ang figurasyon, dati ng mga nag-survey como local chief executive. Takon tutuson, ang figurasyon, haloy naman na nag-serving mayor dyan. So, ama ni Pogi, si Dr. Figurasyon nag-serving mayor. Ang sa iyang incumbent board member na tugang na si Bots Figurasyon, nag-mayor naman dyan, na-elir naman na mayor sa Nabua. Ngunit ang figurasyon po, pako naman pong bagong leader. Kung sinasabing bagong leader ang gusto nila, manaman na babagon pa dati naman pong mga nagsurvey ang figurasyon sa Banwaan Kanabua. I-comparison man sa partika na mga simbolan na enot na nag-serving mayor po dyan sa simbolan, si Atty. Fer Simbolan. Kan matapos ang termino niya, ang nag-rebay man ang sa iya, tayo ang gusto kan tao, ipadako San Maria na serbisyo kan simbolan na sa iyang esposa, na si incumbent last termer, Mayor Delia Simbolan. Ungon yan, kan nagsilbi po ang mga simbolan, haros sa third municipality ang Nabua. Kan ini, maagaw sa kamot ka na mga simbolan, kan dinaog kan simbolan ng figurasyon. Third municipality po ang kamugtakan kan munisipyo dyan Kanabua. Luway-luway po ining napaasinso na iangat ang ekonomiya, ang negosyo, ang internal revenue allotment, luway-luway na napatlangkaw, napakarhay kan administrasyon kan mga simbolan. Naging haros sa first class municipality na ngunyan, ano ba? Anhapot, kanang figurasyon naging mayor sa Nabua. Ano man basang po ang pwedeng igalita na legacy or performance or accomplishment para sabihin na nabago man lamang ang sitwasyon kan ekonomiya o pamugtakan kan mga namamanuhan. Kung ini nakaigwaman lamang nin mga establishment na arog kan igwangon niya na pagtitiwala, confident na itinaw kan mga investors dyan sa sinambit ng Banwaan sa administrasyon kan simbolan. Takon ako po, napapasala, purihiran ako nindo. Nakan panong konfigurasyon mayong bangko, ana Nabua, mayong LCC, mayong 7-Eleven, mayong mga darakulang investors na mga pagsasadiri ni mga drugstore. Ini po ang pagkukumpirta sa naging legacy or accomplishment or maray na performance kan mga simbolan. Kaya nga ang kuraw kan mga taga Nabua. Simbolan. Dahil nahiling nila po ang maray na serbisyo, tultol na serbisyo, asin mayong korupsyon na kina-inbultuhan kan mag-agum na simbolan. Mayo po, malinig. Mayo kamong reklamo o nadangog man lamang na kinasuhan ng korupsyon ang mag-agum na simbolan. Nalo yung nag-serving alkalde. Ano ang naging maray na administrasyon kan mga simbolan? Dahil po sa tiwala kan mga darakulang negosyante, mga investors, ang properties, ang ibang porsyon na properties kan munisipyo, ini po pigpaarkilahan kan lokal na gobyerno. Nagkaigwa kamong LCC, bangko, asin mga darakula pang mga establishment, nabuhay ang negosyo sa Nabua. Nabuhay ang mga nagtitios man na mga pamilya ta nagkaigwang hanap buhay na ang priority kan simbolan magkaigwang hanap buhay ang mga taga Nabua. So ang mga employer, ang mga investors hired nin mga employees hali mismo dyan sa Nabua. Bangaro kan ibang mga local government unit na
Ang nagiging departmented minsan, ang nagiging empleyado, gikan sa iba-ibang banwaan. Ang priority po kan simbulan sa pagpadangat sa iyang sa edang banwa na nabuwa, sa pagpadangat kan sa edang mga kaymanwa, priority mataan hanap buhay, trabaho, ang mga residente kan banwaan ka nabuwa. Huli kan dakol na mga investors na may confident, may tiwala sa administrasyon kan simbulan. Nagkaigwa po ning kadakol-dakol na mga negosyante na nag-invest ng negosyo. Nag-aarkila. All ang building, piglon kan munisipyo, pero so arkila, haros, so era dahil napabawasan, haros, mabawasan man kadikit. Dahil itong mga renta, arkila, kan mga establishment na nag-aarkila sa propiedad, kan na munisipyo, iuman sana ito ang babayad sa mga loans sa bangko. Kaya po, diyan nahiling ang maray na pagmanihar min budget. Kana mga simbolan kan sa indang internal revenue allotment. Kaya po ini nasasayang, dahil po ini pigwawaldas, dahil man po ini kinukorap. Mayo po kamong bareta na korupsyon na ipinasupog ang banwaan kanabwa kan mag-agum na simbolan. Mayo po dahil tultol na servidor, tultol na alkalde ang sendong pinagbuto, ang sendong pinagtiwalaan. Kaya po ini, kung baga sa sarong bado, sa sarong sapatos, kung ikukumparata, nasabi gusto naman ngayanin bagong leader. Kung sa bado po sa sapatos, ang sabi kan mga gurangan na mga political analyst, aanon mo man ngaya ang babarato na bado? Na pag pigbalad mo, pigkula mo, pigplantsa mo, madaling magluras, halipot na taon ang serbisyo. Bagong araw ngaya kan original na bado o sapatos man, dawa medyo may kamahalan, alagad tatawanan po kamo ninhalawig na serbisyo. Iyan po ang analisasyon na pwedeng itao kan na mga simbulan. Original na serbisyo, original na pagpadangat, mayong halong pagsagin-sagin, mayong halong kaplastikan. Ikadua, ini po bagang nagdadaralagan mo niyan dyan na mga grupo, oposisyon, kan administrasyon. Siyang ka nakahiling na ang nagdadalagan na mayor ngaya, nagkuhaning mga giging running mate niya, Garungay Bilas. Siyang ka ngayon nakahiling na ang nagdadalagan ngayang councilor, panugangan ka nagdadalaga na vice mayor. Saan ka ngayon nakahiling na ang saro sa nagdadalagan pang councilor sa grupo kan oposisyon sa Labuha? Pinsan ka nagdadalaga na mayor. Ano ngayon sindana sa na ngayon aramo-amo, sindana sa na ngayon iriyo. Tamayo na ngayong ibang nagugustong maglaog sa sendang grupo na ibang nagikan man sa ibang pamilya. Na ibang aning mga namamanwaan po, ang ibang mga Pilipino, suya naman sa sobraman na political dynasty sa Pilipinas. Kaya nga ni mga mauurag na mga senador ta, dahil nakaka-approve tulos ng dynasty bill na mapara na ang dynasty sa Pilipinas. Dahil ba, sinasabing igwang vested interest. Dahil igwang inaapod na mawawara ngayon kita ng papel sa ibang ngayang bagay kung mahali matutunaw ang dinastiya sa Pilipinas. Kaya po nga ni aminon tang katotohanan na may nagkakandidatong senador, ang kapamilya nagkakandidatong congressman, nagkakandidatong governor, vice governor, mayor, board member, vice mayor, councilor. Dahil po haros, garo ginigibo ng negosyo,
hanap buhay ang politika sa Pilipinas kan iba. Bako mampung gabos. Ninulitan. Di kita magpararayo sa partikang nabuha. Nakadangog na lamang kamong tugang kan simbulan, aki kan simbulan, pinsan kan simbulan, nagdalagan vice mayor, councilor dyan sa Sindang Banuan. Mayo po baga. Bakong araw ko niyan, ang bareta niya mo, salado ka ng posisyon, aros niya magparamilya baga ngayon na magkairibanan sa Sindang partido, sa Sindang political party. So nangangahulugan lang po na ang simbolan kung i-compare mo, mayo sa Sindang kaisipan na magkaigwanin political dynasty, mayo pa sa kaisipan ninda na magisindang mayor. Tao ang may gusto na ang simbolan iyo ang iluklok sa pwesto dahil sa rason kung paano po napaasenso ninda ang Sindang Banwa. Nahiling ang dako ng mga investors, nahiling ang pag-asenso, nahiling na luway-luway na from third class municipality ang nabuha, ngunya naging ang sarong first class municipality. In aside of that, igwang transparency na sinasabi ang local government sa pagikan na Mayor Fersimbulan sa pagikan na Mayor Dilla Simbulan. Because ang lokal na gobyerno kang nabuha awardee, pirming may nakukuha na re-receiving award bilang inapod na good sealed government. Dahil sa transparency, sealed of a good governance, sealed of a good governance. Dahil sa transparency, mayong korupsyon, mayong panglalamang sa kapwa, mayong pang-aabuso sa kapwa, mayong pang-duduhagi sa botante sa senda pong mga constituentes, mga bisino sa senda pong Banwa. Saro po yan sa pigangan. Mapuputulan sa kuyang tema, tagaro may importanteng report na ipapaabot ang mga pag-iriba. Babalikan ko po ang pagulay-ulay dapit sa mga nangyayaring politika sa may party kanabuha. Pagkatapos lang na-receive yung taang report, magali sa pag-iriba gikan sa lawas. About Bicol Connection Report. Karon ng Rocky, are you on? Please come in. Go ahead. Go ahead, Rocky. Go ahead. Salamat sa karundang Joey sa mga palasabay. Amin na bago ka na sa kuyang report pa ako kanya to ni nagmuning nagbabalik atin man na mabalik ng Vice Mayor Kanbui at di dating Mayor Jonas Barter pa na nagkasabi sa siya ngunyan pa ni karundang Joey sa programang Bicol Connection. Sisay. Vice Mayor Johnny Abderpa. Oo. Si former Vice Mayor, former Mayor Jonis Belsa of Camarines Sur. Good morning. Nakamonitor siya ngunyan na sabi karundang Joey. Sabihin mo, long time no si kamo, Vice Mayor, sabi ni Joey Lee. Ayan, Ang tawag niya sa akin, Johnny. Bako man Joey. Johnny. Yan. Pag sinabi mo ng Johnny, maalala niya na ako. Sabi ka na Joey ng mga karisya. Sabi ni Assistant Regional Director Serrano, Comelec Digdis sa Rion na Bicol, na matragdilo data si karundang Joey. Ang kampanya mga politiko and ikungali siya mga nadadangog na normal na ngayon kan mga kuyanan nila personal. Pero may kuyan man lang sabi karoon ng Joey at PPDRB kung na-decidaan ng mga politiko na may personal sa kampo politiko, iyan na at ay ibuto sa maabot na eleksyon. Dahil ibuto ang mga politikong ano? So mga kandidato, so mga politiko sabi karoon lang na Joey na nag-aasa sa kampanya nila politiko. Nag-aasa. Sa madaling sabi, nag-aasa ng uran. Yes,
dapat kung anong mga naging posisyon nila, dapat sumasagot din na makonsentraan kung ang mga tatakot maligobyeso. Katakol na data di karon na nga Joey, na mayo na sa nadaan nga ebanghelismo, man na tuyang sa kapwa, pero ngayon so siya man galing titidobon, na dapat tuyawon, dapat na magtuyaw, magsalmingo na kung siya kay man pwedeng tuyawon. Sa madaling sabi, bago manatsar, manduhagi sa kapwa kandidato, magsurusalming man ngunang tabaka may muta or may sipon may tungay ang dungo kaya nagtutuyaw, ano? Ayun tayo, yan ang sabi mo sa TVRB, na may mga schedule na sabi karon ng Joey, pagkatapos na pagkatapos ma-schedule na din sa mga political forum, na titiripunan ng mga kandidato, na pinigilan sa karon ng Joey, sa mga aspirante na nagkakandidato for congressman, saka governor, sa isang iimbitaran. O paano man siya nagkakandidatong mayor, nagkakandidatong vice mayor, councilor, as in mga board member, vice governor. Kung na-sponsoran na PPTRB, atin man ang Paris Bridge sa isang lakupan, mapapot man din nila political forum. Ang problema kaya kayan, dahil ang mga kandidato, abong magkaiguan in public forum or public debate sa sendang kalaban. Tani ba dyan, abong mag-alis nga, abong dahil makasimbag sa mga kaputan. Kaya ayan nga rin, sabi ka ng tagtawid ko na nagpipita ng tinda, dahil tinda dito, anin na ang blogan, ako tinda magkahampang sa mga tao na gusto nila na ipahiling kung ano pa lang tayo sa mga nagiging programa sa nagpinta na sa mga posisyon. Pero para sa kuya, karon ng Rocky, kung maakaman itinatagong bata sa kilikili mo, sa yok-yok mo, ano man ta, dahil ka magbutwa dyan sa political forum. Aba nila, yan na sa karon Iyo ba ga? hindi mo nakasipitiarbe, may na kung sila inipitaran na dahil sila matito, tura man problema. Aling doktor tingaya, maisiyan kan mga tao, kung sisay mananggat din yung mga nagkakandidato, kung ano mananggat sa mga marayray na mga programa. Kaya abangan pa na lang inyo, sabi karon na nga Joey, ano nang gusto mong banwaan abangan sa rin kunada kan political forum? Yung pag na inyo, sabi karon na nga Joey, naman sa Archdiocese kan na Catholic sa opisina ni Archbishop Perona, naman sa Metropolitan na Cathedral, sa nangunay ni Sanaga, pero sa mga congressman tapos gobernador, pikimbitaran, sabi karon na Joey. Ay, sige. Ranta ba yan? Pero sa mga municipality ba, kaya amang kaya? Tapos magkita ng mga PPDRP sa munisipyo, sa Ciudad Kanya, kung di ba masisad din na programa na dapat paaraman man kayo sa mga kababayan, di kita rin ko natin. Bago na ako lang sa pagtubod ko, Igwayang. Igwayang. Mag-ipag-coordinate kita sa PPDRP sa Riconada, kung na iba man sila mga schedule na araw kaning schedule duman sa Archdiocese ng Catholic, sabi karon na Joey. Okay. Yan ang totoo yan na report at sa iba pa nga para sa sabi karon na Joey. Ay, igwa pa lang ka, di ba? Oras siya naman ng iba. Nakiinit na sabi karon na Joey. Sige, go. Araw naman kan mga kandidato yan kamay pastikanda pula kamarin nito sa tulubag anak naralaman yan na sabi karon na nga Joey. Onday ko napapasala si incumbent Mayor Miguel Ibasco, Attorney Felix Brasil, Gil Canet. Yan, tulo for Mayor ang nag-aralaban-laban. Yan. Ating sa lado ni Mayor incumbent Miguel Ibasco, sabi niya sabi karon na nga Joey, maaman nga yung problema ka para
ato man ngaya ako ganing mga kalaban ko, basta ngaya ako, abragan sa kuya kaya plataforma, atin man may mga programa na ngayon nga itinao sa mga taga-Banuacan ko lang, dadagdagan pa. Saka mas well organized baga, ang pangangampanya, ang estratehiya sa politika, mas intact ang leader kana Mayor Migay Ibasco sa Bula. Yes, sabi karon ng Joey sa mga barangay, nasa iyang sinudumanan, and nakul ang mga nag-atindir sa iyang meeting. At paminsan nga nakakasabay na si Governor Miguel Pape, si Vice Governor Imelda Papin, and si Congressman Richard Joe Portono. Yan kaya ang suporta ni Gov Mix, Congressman Sal and Richard Josal Portono, ang masunod na Congresswoman sa Rinconada, kana grupo kan timong kamusol sa Rinconada. Yes, sabi karon na nga Joey, and yaw pa ang natulong na porta member ka na 5th district. And sa kung nanado, sa kita kasta nga Joey, may tumanan si Jill Canet na aspirasi na nga alkalde, at sabi ni Jill Canet, maman nga problema sa buyan kung ibigay pa sa giraray ang suportaran sa mga taga-Bula sa kami ngayon ni dating Mayor Brenda de Reda, ikot man sa pag-limot hindi sa Banuacan Bula, inulitan ay managpapautaya ang natim andaya sa dumagasimuan kansor ni Bigay Ibasco. Yan manatap ni Jill Canet na ikingaya, ayaw man ngayang problema kung di sa ngayang banda, iyo na ngayon. And sa naman ni Attorney Felix Brazil, ang nabasbi ba niya, Attorney Felix kan Macao na isa, paman ngayon problema sa ang tao ngayon, aram na. Ako na nakulay naman kayo ng kamapagyan at parang surveyan ka sa Tribena, ano ngayon ang nangyari sa Banuacan Bula. Nasisiguro niya tatabi karoon ng Joey, at talagang mapalpalag sa kanila. Oh, naputol ka na. Kaya sabi ka rin na Gusto mong sabihin, ang mabakbakan na maray dyan sa Bula, Mayor Migay Ibasco sa Kasisay, Attorney Felix Brazil, di si Gil Canet, Mayor Gil Canet, medyo pantulo sa survey. Kulang kaya daan suportamang kan nag-aspirar na gobernador na si Nonoy sa iya ang mga kandidato. Paano mananggad manggana ang kandidatura kan sa iyang kalinyada kung kulang man ang suporta? Hello? Botol-botol ka na, wara-wara ka na. Balik ka dyan. Okay. Balikan ta ang report na ni Kanunang Rocky na naputol. Yan kaya sa partikan na Bula, sa totoo lang, mas dapat nga niyan makbakbakan dyan talaga. Mayor Migay Ibasco. Saka ining sigil ka nita incumbent councilor. Kaso mayong kwarta. Kulang ang paninintabo sa pangangampanya, sa panggastos. Kulang man na kaya ang itinataong financial support kan nag-aspirar man na gusto man na mangarap na maging gobernador kontra kay incumbent governor Ganador Mix Villaferte. Ini man si Attorney Felix Brazil, palibasa abogado, kung sa dono madono. Kaso man ang problema tagaro turotagilid man sa logistics. Kaya garo pigtatagatabangan man ni SND, pero garo tadol. Dahil man gabos pwedeng ibulos dyan sa Bula. Ang tabang ni Sir Noel De Luna, takadapol man yung pigsusuporta ng mga kandidato sa lokal pati sa senador. Samantalang si Mayor Migay Ibasco, sa leader pa sana, kanagkaigwang leaders meeting grand rally, lampas 2,800 igwang mga leader
ang grupo ni Mayor Miguel Ibasco. Saan ka pupuruton kung ikakalaban ka na Mayor Miguel Ibasco? Siyempre, pwedeng puruton ka sa kangkungan. Babayaan ka, papaalpugan ka. Tapos sa mga leader pa lang, pag naghiro na ang mga leader kayo ni, na well-organized, quality, mga mahihigos sa sindikalidad, maabilidad, matitibay na mga leader, pag iyon na yan ang maglakaw sa mga barangay, sa mga suna-suna, pirmi nang Miguel Ibasco ang malamang na mayor dyan sa Bula. Kung di nagiging concentrate na lawit kita sa Bula, kung di nagsidyan pa lang sa Bula, pigbabasol na si Mayor Miguel Ibasco. Kana mga kalaban niya day na probaran na annual budget. Dapat dyan, bakong basulo nindo ang mayor nindo. Taan mayor, ang trabaho, magsumitir sa sanggunian nin proposed annual budget for 2019. Ang problema po, palibasa mas dakol ang grupo kan oposisyon sa sanggunian bayan, dahil sila nakapag-aprobar. Dahil kadakol na chichiburichi hanggang sa dahil na-aprobaran ka na sanggunian bayan. Sumayong paninimbagan dyan ng alkalde at tinauban ninda ka na Office of the Mayor na propose annual budget. Kundi nagpahirap, nagpasakit na dahil ma-aprobaran niya, ang mga yaon po sa oposisyon, ta kung ano-anong pigbubusi si intirong iniiringutuhan. Mayo man pong isyong korupsyon dyan, ang mayor nindong si Mayor Miguel Ibasco. Iyo pa nga niya nagagastusan. Sa liring pirak niya, iyong itinatabang niya minsan sa mga project pa dyan. Saan ka mo nakahiling? Palibasa si Mayor Miguel Ibasco, mayong isyong korupsyon, tamapirak ni. Makwartay ni. Bago pa nila ilihir na mayor, may saliri na ning puhunan. Kaya, ang saliri niyang pirak minsan, naiaabunar niya pa sa mga project niya na dahil niya kinukuha dyan sa munisipyo. Kung palibasa, pag nagigibong maray, may mga mentalidad ang Pilipino, nagaro kasag ang utok, ang utak. Pag nagaangat ka, hihilaon ka pababa. Minsan po, dahil lang ikakulog kang buot ka na mga Pilipino, Pira de los Obos, bako man gabos, may mga nagkapirang Pilipino ng utak, ang utok. May pagka-alimasang, ito kasag. Alimasag ba yan? O kasag? Yan. Di ba man ano? Nahihilaon ka pababa para magsumo ka, malamos ka sa irarong kandaga. Dahil naiiling kang nag-aangat sa buhay. Lalo na kung mahamis dahil sa maray mong performance, pagpaparatok dulon tangarig mahulog ka. Iyo yan ang comparison man dyan sa may partikan bola and partikan na buwan. Dahil mahamis, asin maray ang serbisyo, gwapong pag-serve, gwapong pakikipag-ulay, gwapong pagpalangat sa mga taga-nabuha, gwapong serbisyo ang itinatao, gwapong pag-kikiiba kan mga simbolan sa taga-nabuha, para tutok dulma na mahulog, marata, and you cannot put a good man down, sabi kan ibang mga madudunong na mga tao. Na pagmarayan, dahil mo yan basta-basta mararata. Ano po? Tubod man po kamo kaya. Dahil maray sa tao. Saan ka nakahiling naan mag-agom na simbolan? Pag may kasalan niya, pag may mga pamilyang nagadanan, yaon ang presente. Nakikipag-ulay-ulay sa mga bisita, sa mga pamilya kan may nagadanan. Nagwawalat min abuloy. Naghahapot kung ano pa ang problema na pwede pa nilang ikatama. Saan ka mo nakahiling po kayo na alkalde? Pirming yaon sa mga okasyon nindo, sa piyesta nindo yaon. Sa kasal kan mga pamilya nindo yaon. Sa bunyag kan aki nindo yaon. Ang simbola. Inahapot pa kamo kung ano pang kulang. Apira kayo, pirming may regalo. Pirmi ang presensya. Yaon. Ang present. Ang personal na appearance. Yaon ang simbola. Sa mga bagay na pigihiling ka na, maray na kustomri o ugali kan mga simbolan.
na daig kamo pinaglingawan, daig kamo pinabayaan sa sendong mga okasyon, sa kaugmahan man o sa kamunduan, ang mga simbulan, kadamay nindo habang buhay. Kung tutuson nga ni, pag-alaman ng mga simbulan kasi silbi. Kundi dahil sa abo man kan simbulan na matunod, magsubasob ang ekonomiya na sa endang pinagpagalan. Sa halawig na taon na pinag-angat ninda, pinaasinso ang Banwaan Kanabuan. Nahilimtan mga award kana munisipyo como may transparency ang sendang administrasyon, ang sendang management, kaya permission na awardan bilang seal of a good government. Bako lang yan. Magi ng Sangguniang Bayan. Sa paagi ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, nataanin dakulang unra sa Bicol as in panlaban sa nasyonal sa pagiging maray, outstanding performance Sangguniang Bayan in the Bicol region. Panlaban pa sa nasyonal. Dahil sisinupurtaran sinda sa ikakaray kan sa endang Banwaan, sa ikakaray kan sa endang mga Biseños. Ini po ang nahiling kong lamang sa legacy, accomplishment, and performance kan mga simbolan, kunin ko kumpara sa sinasabing bago na dati naman pong nagsilbi. Na kung nahapoton taman, ang nagtataram ning gusto nindaming bago na leader. Apoton taman, na bako naman sindang bago. Dahil nga may kapamilya sindang naging mayor na. Duwa haros, naging mayor na sa pamilya naman. Ang napunta, kan Banwaan Kanabuan, ano man ang legacy na pwedeng igalita, ano man ang performance, accomplishment na dinara, na pwedeng maging orgulyo kan Banwaan Kanabuan. Bakong araw kan simbolan, na pwedeng iorgulyo kan Kanabuan, asin ipasalamat kan simbolan ang suporta nindo. Na nagkaigwa nin confident ang kadaklan ng mga negosyante. Nagkaigwa ka mo dyan ng darakulang negosyo. Nagkaigwa ka mong bangko na dahil na ka mo kahit kuwan pang magpararayo. Nakampanaon mga naging mayor man dyan, mayong bangko na nag-invest. Mayong darakulang establishment na nag-invest. Pero alaga dahil sa confident, tiwala, kan mga negosyante nga ni, sa administrasyon kan mga simbulan, nagkaigwa ka mo mindakul na mga negosyo. Nagkaigwa ka mo na pwedeng iorgulyo na magkaigo ka mo dyan nin bypass road dahil sa administrasyon kan simbolan. Sa suporta kan sa endopong Congressman Sal Fortuno. Sa suporta kan gobernador kan province, Governor Mix Villaferte, para mapahatan ang sobrang pagkabdurumo kan trapiko para maresolveran ang sobrang tubig baha, darakang kalamidad dyan po sa Sendong Banwaan. Iyan ang maray na serbisyo kan na simbolan. Iyan ang pagtubod kan mga simbolan na pagpadangat, ipinapamati, asin ipinapahiling. Bako lang sa puro ngaw-ngaw kan ibang mga nag-aaspirar. Puro pangako. Ano bang mga nag-aaspirar? Nako ngaya, manggana. Ini nga sa kuyang gigibon, drawing pa sana yan mga tugang. Papel pa sana. Bakong araw kan simbolan, Villaferte sin Fortuno, ang plano kan mga kalaban, tapos nang ginibo, asin may ginigibo pang mga programa. Kaya po nga ni, minsan, ang pangapunan kan media sa mga botante, daita ibugtak sa alanganin ang satuyang mga buhay. Natibad kita mapasala sa pagbuto. Tibad kita magbasol ng apit ng panahon. Ibuto ta itong mga kandidato na bakong mapagsamantala, bakong puro pangako na kadaklan minsan sa pangako nagkakaparako. Diyan na po kita sa tested na. Diyan po kita sa nahilingan tanan. Kung paano ka mo sirbihan nin tultol. Bagong masirbi pa sana na nangangako pa lang kung baga sa pagtanom ng kahoy ang simbulan, ang Villaferte, ang Fortuno, nag-ugat na ang mga itinanom na mga puning kahoy.
pinakikinabangan tana na mga namamanwan ang senda kung ang itinanong nindang puning tao na nagbubunga nin mga masisiram asin mahamis na pinapakinabangan kan Bisenos, kan Balwa. Kaya po, iyan po ang satuyang kahaputan. Na tibaad man, maayo maning pagbabago, nagigibuhon pa sa nabuha, kundi ipagpapanagos ang maray na napunan ng mga programa iproyekto kan simbulan. Dahil ang sinasabing pagbabago, luma naman po, ang mga nagsilbi naman po ang pamilyang ini. Ano po ta? Ano ang naitaong karahayan? Kaginawahan sa banwa. Pwede man po ining ipahayag kan sa endang opposition kung ano-ano man ang mga ito. Tangon yan, ang presenting administrasyon na simbulan, nahihiling ta ang karahayan. Nahihiling ta mga proyekto. Dahil ang tao ang may gusto na simbulan ang sa endang ibuto dahil nga ni po mayong ano pa man na pang-aabuso, korupsyon, katiwalian o irregularidad sa sendang administrasyon. Number 1, sa budgeting management kan internal revenue allotment ang mga simbulan. Dahil ang kwarta kan munisipyo na para sa tao, itinatao sa tao. Yao na po nagwara ang enterong mga project sa livelihood program, sa education, sa health, asin po sa infrastructure. Kaya po nga ni sinda pirming nang gagana. Takong tutusun mga pagalaman ini. Nakamusilbihan alaga dahil sa pagpadangat po sa banwaan na buwa. Sa pagpadangat kan mga namamanwaan. Kaya po inaako ninda na kamo ipadagos ang pagserbi sa sentro. Dahil ni sarong kusing, mayo sindang kinurakot, mayo sindang kasong arog kan mga nagkakandidatong senador. Nagkakapir ang senador, kinasuan plunder. Kaingurag na kwarta ang nawara sa kabankang gobyerno. Sabi nga ni sarong kandidatong senador na nakasuan plunder, wala naman akong kinuwang isang sentimo o wala naman akong ninakaw na isang sentimo. Dahil po tama yan. Wala naman siyang ninakaw na isang sentimo dahil ang nawara na inabon sa gobyerno, sabi ka na kasong plunder, milyon. Kung di nasa satuya naman po yan, kung kamo, na mga botante, mga elektorado, magboto pa ni mga artista. Nasa sa indo naman po yan, ako, abo kong maging bubo. Asin abo kong taraman ako, patal o bubo sa pagboto. Abo ko kong maging bubo, kaya abo kong magboto sa may mga kaso. Although ang iba ay mang tinamaan kan kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Alagad pag ikanaman siya na kansiling na kaso, pandaram po, Diyos ko po, nakakatakot na. Kaya po, si Mayor Simbulan, Pierre Simbulan, dahil man po sa pigi-endorso ko, nagkakaigwalan ko ng comparison sa sendang maray na naginibuhan, sa kahakaputan kung ano man ang pwedeng itukdo na naginibuhan kan na gustong mag-tampisaw man sa batalya ng politika na naglalaban sa pagkalkalde, apotong taman kung ano man ang pwedeng itukdong na itaong tabang. Dahil ang mga simbulan, pirming bukas ang gate, sarong, identified kung saan ang address ni Mayor Pierre Simbulan. Alagad, ang kalaban ni Mayor Pierre Simbulan, ang sabi ka diba, nagsakit ng hanapon. Kung saan talaga ang sariling harong. May sabi, dyan nga sa sintro. Pag-abot sa sintro, taman ba nga sabi, baka nga sa Tula Purisima. Saan talaga ang tamang address? Tanararibong naman ang mga taong may tuyo. Ikalawa, sarado nga ang harong, baka nga mayo man dyan. Baka araw kan mga simbulan, sabihin ta ng pagkaaga, dahil man siya nangangampanya o nagluluwas, ini-entertain niya ang mga tao. Sa harong ninda, kan sa iyang minsan niya, ang pangalan and message niya bago maglawag sa munisipyo, si Mayor Del Simbulan,
si Mayor Chris Limbulan, ang mga tao open. Luwas laog, may mga tuyo, gabos ko, tinatabangan. Mayong nahaling luwaan. Kung igwa, magdiit man yan, magdakula man, ang importante na adresan ang emerhensiyang pangangaipo kansenda pong mga kaiman. Bagong araw kanibang mga gusto man na po doon, maging politiko na nagsasagin-sagin man na gusto asin maran, alagad man. Masakit man na napon, masakit man na dulupon. Kaya po, may nagsasabi na may mga papel na pinagpapalibot na alagang andaya. Kada ako na benepisyo ang pwedeng itao sa health, sa project, sa trabaho na magkaigwaman maray asin dakulang sweldo. Pangako lang ini mga tugang, dahil kita madara. Sa siring kaning mga estratehiya kan grupong ini ni andaya. Dahil ini sa Roma ni nag-aspira na maging gobernador, alagad mga tugang sa pagtubod ko. Ano gali ka na number 1 at natutuyaw ko eh. Saan ka nakahiling na mga kandidatong gobernador? Nang gulok, ng tilok, ng angat asin ng takot, minsang ordinaryong task force kalikasan, empleyado kang kapitulo. Katakutan ang pwedeng mag-iral sa satuyang puso. Kung anaraw ka ng klaseng kandidato, na mga gustong magsirbing halangkaw na pwesto o posisyon sa gobyerno, sa satuya sa probinsya, katakutan ang ipapamati sa to, kaisugan ang ipinapahiling sa sato, never po ako na mauyon kan araw kaning klaseng kandidato. Ngunya na naman may mga pakulo na alagang andaya, kung nida sa indong ibubutong grupo niya, kung ano-ano mga pangakong benepisyo, trabaho, marinang salud, kung ano-ano. Plano pa sana kan grupo ni andaya mga tugang, gilibo na sa alawag pang dekada, taon kan mga Villaferte, ang panahon ni Luis Villaferte, panahon ni Elry Villaferte na ini, nagservi na mga gobernador sa panahon pangunyan, incumbent, re-elect Governor Mix Villaferte. Sa panahon, kan mga simbulan sa may party kanabuha. Plano pa sana, kan grupo ni andaya, haloy nang inimplementar ang mga proyekto, mga programa sa salud, infrastruktura, pati employment. Kaya nga ni Puan Local Government nagkakaigwaling na Public Employment Service Office dahil ang gobyerno mismo naghahanap ng mga company, naghahanap din na mga employers para po may accommodate ang sendang kababayan. Haloy nang ginigibo ang mga assistance sa medical, scholarship program, employment. Kaya ini po dahil kita kani mabuta, dahil kita madara sa siring kaning mga sistema kan pangangampanya, kan kalaban kan na Team 1 Kamsur sa probinsya Sinman, sa pagtaray pang Banwaan Kalabuak Camarines Sur. Kaya ini, pangpaon ini, tangarig kitang mabuta sa katotohanan. Haloy na po, maging ang medical mission na pigagalyita ka ng daya, team. Haloy na po ining pinaggibo. Kan mga Villaferte kasing kansendang linyada, kansendang grupo, politikal, digdi po sa satuyang lugar. Ang itinatakot ko lang, kung na maging gobernador kan probinsya, araw ka ni Kinunoy, na nag-isog na, nang gulok din sa ordinaryong empleyado. How much more kitang saradit na mga namamanwan na tibad kita. Uragan kan sinambit ng kandidato. Nakakatakot mga tuga. Magsuporta kan siring kaning kandidato. Arugon ta. Ang estilo kan mga Villaferte. Kan mga simbolan na napaka-humble. Napaka-humble. Napaka-buot. Dahil tapanadang ugan na ng abuso. Dahil tapanadang ugan na may pigulok. Dahil tapakunadang ugan na igwang sinipa o sinuntok o tiniklok na ordinaryo o empleyado man sa gobyerno. Kaya po ining sinasabi na mga
alagang andaya, kaputikan ini. Mismo ang primer distrito, ang probinsya ng Camarines Sur, anong klaseng serbisyo ang itinawas ni pinailing ni Congressman Nonoy Anday. Tios ang first district, ang pigagalitan niya hospital, programa, iproyekto po kan sa tuyang government, national government, ang funding kayong government ang nagtao nin pundo para sa siring na hospital. Ginastos po yan, ginastosan ka national government. In-include sa national budget, mayo ni 5 centimos na ginastos digdi. Ang Nonoy Andaya sa ginagaragalitan niyang saro sa naman na nakulang hospital o clinic. Magin ang tinampo, Andaya Highway. Halawigon sa gudsangon yan, dahil po na perfect. Ang pagpasiminto, pagpakonstuhir, kan sinabit ng Andaya. Napakno. Ngunyan gusto mo mag-service enterong probinsya. Nansay mo nga ng first district of Camarines Sur. Dahil mo po, dakulang nagtitios. Kaya ni po ang sinasabing, dahil kita madara sa mga promesa. Kung si Isay po, kung kita tultul na mamanwaan, kung kita tatao magrumdum sa nakakatabang sa to, iyan po ang isipon sa. Kung si Isay man na politiko ang nakatabang sa sendong barangay, sa sendong banwa, sa sendong emerhensiyang pangangaipo ng rugna, sa sendong kawaran, kamunduan o kaugmahan na nakarondom sa endo, day tabik nindo lingawan. Ano ninduan sarong pangako para lang mabanwit ang sa endong tiwala o buto, never po kamo ganyan magtupo. Sarong panlilin lang na sistema o estratehiya kalibang politiko ang gustong ipaiya. Kailan para sa sakoya po, ang serbisyo simbulan nahiling ta kansinda magpuon na mailhir si per simbulan ang municipality of Nabua. Third class municipality. Luway-luway po na naangat naging first class municipality. Awarded. Nagsusurokso ang certification of awards. Mga medalya, kung ano pa. Dahil sa maray na management kan ira, budgeting kan kwarta, na ang kwarta para sa tao na papadagos po sa mga tao. Nahihiling ang maray na serbisyo, maray na administrasyon. Yaon po ang tiwala, confident, trust, and confidence kan mga negosyante, mga investor. Kaya po nga ni, nabuhay ang negosyo kang nabuha almost central, commercial center ang naging sitwasyon ka nabuha. Compare sa Iriga City. Kung i-compare mo ang Naga City, ay ang nabuha sa Iriga City, haros mas dakol ang tao sa merkado. Kaya buhay po ang mga negosyante po dyan. Sa totoo lang. Dahil inaagyan kan mga buses. Aling Manila, going to Legazpi. Yan po minaaragi. Ang mga trucking, may mga pangarga, naarapin po dyan. Darakulang Hotel, igwa po ang nagwa. Haros pirang mga Darakulang Hotel nag-invest sa Nabua. Dahil po yan sa tiwala, sa confidence, sa kumpiyansa nila na mapapakaroon sa endang negosyo. For medyo tayaon po ang suporta. As in maray na partnership kan local government sa mga negosyante. Dahil pigsasamantala. So mga pag-properties na pagkasadiri ka na buha, pinaarkilahan. Kung nag-loan man ang munisipyo para magkaigwanin na maipatindog na building, pero ang arkila, iyo ang naibabayad sa bangko. Haros dahil na hero ang local revenue collection dahil lalong nagdadakula po
ang local revenue collection dahil sa maray na kooperasyon kay mga namamanuan asin kay mga negosyante sa maray na pagmanihar asin pakikitungo kan local government, mga department head man, mga empleyado, lalong-lalo na kan mga na mag-agom na simbulan dahil mayo kung ano man dahil kitang bareta na nagsamantala ng nakaw ng pera ng bayan, ng suntok o ng sipa, ng muda, mayo po kita kaya na nabaritaan. Kaya kung para sa Samuya, kung Sabado, aanhon nindo, an babaratuhon, na bado, na pagpigkula mo na, nagmamantya, pagpigplansya mo, ruluto, antila, hanggang sa nagkakararaot, madaling maglutas. Bagong araw kang simbulan sa pagiling ko, original, na badok man, o sapatos, na halawig po, na term, kamong pwedeng serbihan. Orgulyo, mayong dahil kamo ipinasupog, dahil kamo pasupog na nakipag-iwal, dahil po kamo ipinasupog na ng molestya, ning kaluyahan ning sarong teos na namamanuan, or ng kulog ng buot, or physical man. Kaya po ni mga tugang, parte lang ini, kan sa tuyang pinag-ulay-ulayan, sa aga, mag-ulay-ulay pag-aralan kita sa mga isyu, sa politika, sa may parting ini, kan nabuwa Camarines-Sur, as in bilog na rin Conada area. Habang paranin na po ang eleksyon, magurup-urup kita, naday kita mapasala, pag-laog po kan Pirilian sa Mayo 13. Para sa muya lang po, piliyon tang maray, kung si Seyman na nakakatabang sa satuya o nakatabang sa satu, kung sinserong nagsisirbi, dedikadong nagsisirbi sa to, as inahihilingan ta na, kan mga programa ay proyekto na napapakinabangan ta, dumampo kita magrumdum sa mga politikong nakatabang sa emerensyang pangangaipota, personal na pangangaipota, na advisean kita, dahil man kita tinawan, kanina agad ta, at least na-advisean kita nin marami. Dahil po kita madara sa mga papel na ining nagpupuriyat na alagang andaya, kaputikan po ini, pangako pa lang ini. Bakong araw kan mga Villaferte, haloy na pong pinakinabangan, ang ipinapangako ngunyan, kan na sendang kalaban na para sa satong karahayan. Kabutigan po yan mga tuga. Digdi po kita sa totoong maservis sa to, totoong nagsisirvis sa to. Digdi po kita. Aram tayan. Kaya po nga ni makusog ang kandidatur kan Timuan Nabua, Timuan Kamsur, kung medyo po ini ang nahihiling na talagang nagsisirbi. Bakong araw ka iba na gustong magsilbi, pag nailir na, permi ng lantua kung sa ina bansa, makasiram-siram. Ginamit lang po ang mga POs as in mga butante para sa endang personal interest, para sa endang kaginawahan sa buhay. Sinda, mahiling nindo, makagara ang pagkabuhay, maginhawa, pero nasa malipot na lugar. Pero ang mga TOs ko, bagong araw kang Villaferte na pigrurumdum ang mga tios na namamanuan. Bagong araw kang mga simbolan, pigrurumdum ang mga tios na namamanuan. Sinda po ang mga tultul na magservi sa satuya. Mga tugang, mahanap buhay lang po ako. Pagkatapos ka nahanap buhay, mabalik kita sa programa. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion,
and conference rooms for all occasions, swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time, apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also grave lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Iboto Josel Fortuno para representante CAD 5th District. Número 3 sa balota. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, ang iboto, number 54. Ang probinsyano, naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Manlista o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, ang iboto, number 54. Ang probinsyano party list. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko da, kusang serbisyo. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko siya, maray na ka. Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Tony Malanyaon, ang vice mayor. Ibas ko matinabang siya sa tao. Pagkawat sila, nanay palibar. Edna Mora, Ina Malanyaon. Colin Hombre, Rick Fontanal. Nelly Lago, Elizabeth Aceves City. Ang katupang sa progreso, hindi sa bula. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko da, kusang serbisyo. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko, matinabang siya sa tao. Uy, si London na. Tara, lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipapatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asang magpapabago, mangyayari yun sa atin.
Maniwala ka sa akin ha, paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodot ang may puso, si Dodot ang may isip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauuhay. Maasahan talaga, umulan o umaraw, tayo'y paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, una pa sumama na. At tulungan natin siya, kapit kamay sabay-sabay ang lahat. Ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya korektong matatapos. Servisyo niya sa bayan, kailan madi mauubos. Magtiwala ng kaibigan tayo, ay makakaraos. Hangad niya na baguhin ng bayan nyo. Muli nating ibalik si Dondong sa konseho. Kaya sa mayo na darating siya para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Dondon ay iboto na, si Dondon ay iboto na, si Dondon ay panalo ka, si Dondon ay iboto na. Mga kababayan, atin pong ihalal, Orlando Dondon Palmers Pentecostes, para konsehal sa bayan ng Nabwa, tapat na lingkod bayan, idol ng kabataan. Orlando Dondon Palmers Pentecostes, numero 11 sa Balot. Mga kabayan kong nagbanyo, narito na ang mabait at matuloy na laging mayor, Atty. Fernando D. Simpulan. Fernando D. Simpulan, hanap ko ng tabangan para sa pagka-mayor. Ganito na tong balwaan kung kamu ay nagutong. Patalan mo Simpulan na kamu, mabuot na kamu na talino, kaya pasay pa kamu. Ining si Ferdy Simpulan, usap na kamu matinabang. Kung kamu ay rumako, kamu kanyang tatabangan. Kaya ay Simpulan na kita pimi nagtatabang araw-arani. Dawa unong oras pasad ko pasini, pimi ang alisto ka iya lalaki. Kaya ay Simpulan na kita pimi, ibuto na ninyo di kamu mapipindi. Ibuto na ninyo Simpulan na permi, dahil kakamante. Atty. Fernando D. Simpulan sa Mayor Luling Ibuto. Alanganin na Philip, nasa imong ipapayag na report, mapaaram na ang programang Bicol Connection sa pang-Lunes na edisyon kan programa 9:30 to 11. Aldaw kitang niya ning Lunes Santo. Abutan ko po ng good morning sa muyang Facebook live viewers, sa muyang mga parantabay sa radyo, sa enterong Bicol region, Camarines Sur, Rinconada, and sa mga nagwawatching sa to sa iba-ibang lugar sa Pilipinas, sa sinman iba-ibang nasyon. Good morning kay Manang Monica Perikin family kan Limassol, Cyprus, kay Ma'am Lita Pama Boringot o Bataan, kay Pading Rapi Kompetente, former councilor bagay ni. Kaya ko aram kung nagkandidato ini ngunyan, si Brad Rapi Kompetente kan partido area, si Engineer Leopoldo Ramores, good morning Engineer, kay Marlon Ginto, pari good morning, okay lang kita digdi. Si Ma'am Rina Bitari, ang sa mga yung dating station manager, nagpaabot ng good morning sa Satuya, asin sa mga pag-iriba. Si Sir Tony Aguilar, good morning daw po sa imo, asin sa Satuya digdi. And kay Sir James sa Opo, good morning daw, sabi ni Ma'am Rina Bitari. Nagwa-watching man si Shasha, good morning, thank you so much. Si August Vergara, Vaticanong broadcaster, nasa Manila na, pag-iriba sa Bicol. Si Ma'am na Dorothy Ibarita Mansi, thank you so much for watching, and sabi niya, hi Idol Joey, good day to everyone, and sa gabos na listeners, thank you so much po. Kimanay Impay Villaneva also watching sa satuyang programa. Agum siya ni mabuot na agum ni incumbent re-elect Vice Mayor si Bobby Villaneva Jr. kay Iriga City, nagwa-watching man. Si Sister Maria Teresa Quiñones of Nabua, thank you so much for watching. Kay Brad Melvin Machado sa Rosa Vaticanong broadcaster Canaga City, good morning. Kay Kim Jean Rica Puerta,
Hermanang Melanie Habana Mendoza, Kalima Sur Cyprus. Good morning, sister. Thank you so much for watching. Kay Tess Rimando sa moyang batch sa high school batch. Thank you so much for watching, Ma'am Tess, batchmate Tess Rimando. Thank you so much for watching, and regards sa gabos tang kabat sa high school. Siyempre si Sir Tony Aguilar, nag-watching man sa toya sa kuyang kaipan mo niya sa technical side. Nakashare po ang Facebook live mo, sabi ni Hermanang Monica. Si Pinsan Eric Antonio Habana, nag-watching from Japan. And kadakol pa po, dahil ko na masaro-saro kay batchmate Bong Orong, sa mga presidente. Thank you so much for watching. Sa iyang mabut na esposa, si Ma'am Elena Orong. Ako po mapaarom na sa laog ng programa. Sa lado technical, Chief Engineer Tony Aguilar, yan man sa muligdi si Apa, Miss Kayla Ligasyon, yan si Aldrin Orlando, sa moyang pag-iriba sa information. Sa transmitter site, Engineer James Oco, si Riman si Jimmy Guanzon, ang sa to yung maskuladong PhD naman sa transmitter site. Sa ngaran ka sa to mga karonda, nagpaabot yung mga report. Sinda karondang Rocky Bayubo and Philip Barasina. Sa ngaran ni Station Manager, Melvin Barayoga, and the News Director Mark Rodriguez, inikuha sa endong lingkod karonda, ang program host ng programang Bicol Connection. Inikuha si Joey Habana Lim. Salamat kasi endong pagkanta. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonekta sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN Patrol,